وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: di mana sampai kita? Mau surat berapa? 161? Sampai di mana? Maka jika semua itu, ya kan? Sofia, di mana kita? Nah, kau pun lihat-lihat orang semua. Kita sampai di mana sudah? Tidak dengar apa? Ingin kemiskinan. Okey. Wa ba'du qala musannifu rahimahullahu ta'ala. Kita ambil dari awal ya, nanti kita sambung di sana saja. Barang siapa hendakkan akhirat, perlulah ia memalingkan dirinya dari dunia. Nah, ikut dhabit kamu orang ya. Dan barang siapa hendakkan Allah, perlulah ia memalingkan dirinya dari akhirat. Ikut dhabit kamu orang semua. Hendaklah dia membuang kehidupan keduniaannya kerana Allah semata-mata. Selagi ada kehendak kepada keduniaan seperti kesedapan dan keseronokan keduniaan. Contohnya makan, minum, berkahwin, rumah, kenderaan, kekuasaan, pangkat, sanjungan. Memperdalam ilmu yang lain dari rukun Islam yang 5 itu, dan hadis dan Quran. Ingin kemiskinan itu hilang dari diri, ingin kaya, ingin bahagia, dan tidak ingin bencana, ingin faedah dan sebagainya. Maka jika semua itu ada bermain-main dalam fikiran dan hati kamu, maka itu tanda kamu belum lagi menjadi orang Allah. Kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri sendiri dan kehendak jasmani dan kebahagiaan fikiran. Semua itu adalah keduniaan juga. Semua itu perlulah dikikis habis dari hati. Bersihkan fikiran dari mengingatinya dan tanamlah perasaan suka dalam memfanakan diri, dalam Allah. Dan biar tidak ada harta benda sekalipun. Biarlah hati itu bersih dari segala-galanya selain Allah, agar dapat hidup bersih di dunia ini. Cukup di situ. Okey, kita sambung pengajian kita syarahan yang ke-54 ya. Walid bacakan semula tadi kerana syarahan yang ke-54 ini dia paragraf yang pertama itu berkait ya. Berkait dari awal sampai akhir paragraf itu. Nah, justru kita takut kita nanti hilang punca. Hilang punca berarti kita tidak tahu kita bercakap tentang apa.
Nah, sekarang kita ulang sudah. Kita bercakap tentang secara tidak langsung ya, kita bercakap tentang fokus. Fokus ataupun tujuan. Tujuan, nah boleh saja disebut matlamat. Matlamat ke, tujuan ke, hidup kita ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, nah keadaannya boleh menjadi dua. Satu menjadi akhirat, ya kan? Yang mana tandanya adalah mau syurga, gitu, kan? Dan sebagainya. Dan satu lagi boleh jadi dunia. Tujuan kita menjadi dunia. Nah, di sana apa? Di sana kita tidak fikir lagi akhirat, kan? Tidak fikir lagi Allah, tidak fikir lagi akhirat. Nah, kita fikir mau dunia saja, mau keuntungannya dan sebagainya, gitu kan? Nah, kalau dihalusi, dunia itu bersifat apa? Bersifat memuaskan diri. Nah itu, kita bersifat memuaskan diri, mencari kepuasan diri. Nah itu, cantik sudah mau cantik lagi, elok sudah mau elok lagi dan sebagainya, kan? Sesuai dengan keinginan-keinginan kita. Itu. Okey, kemudian musannif memberikan contoh kepada kita. Contoh kesedapan yang kita terjemahkan dengan asyik di sana, kan? Keasyikan dan keseronokan dunia, kan, selalunya ada di dalam makanan, benda yang kita mau makan, dalam hal-hal makan. Begitu juga minum, berkahwin, rumah, kenderaan, kekuasaan, pangkat, sanjungan, memperdalam ilmu selain daripada rukun Islam yang 5. Nah, kita belajar sudah, dalam rukun Islam yang 5 itu ada 2, ilmu tentang hubungan dan ilmu tentang perhubungan. Belajar sudah di situ, kan? Kemudian hadis dan Al-Quran. Hadis dan Al-Quran itu ilmu sumber. Nah, jadi kalau kita belajar ilmu selain kita memperdalam ilmu selain daripada sumber dan dasar. Itu kan? Sumber dan dasar. Nah, keseronokan, keasyikan, kesukaan memperdalam ilmu selain daripada sumber dan dasar, maka itu sebenarnya keduniaan. Kan? Okey. Kemudian apa lagi? Katanya termasuk di dalam termasuk di dalam keduniaan, gitu kan? Termasuk di dalam rasa dan perasaan yang bersifat keduniaan. Nah itu. Apa? Ingin kemiskinan itu hilang dari diri. Nah, ini sesuatu yang unik, ya. Macam mana orang yang ingin kemiskinan itu hilang dari diri merupakan sesuatu yang merupakan satu hal keduniaan. Faham kah? Nah, seseorang itu hilang kemiskinan, hilang dari dirinya, maka ini adalah keduniaan. Ini termasuk dalam hal keduniaan. Ini perlu difikir oleh kita. Nanti kita tersalah fikir, tersalah sangka, gitu kan? Nah, tengok lagi. Ingin kaya. Ingin kaya juga termasuk di dalam rasa dan perasaan keduniaan. Tengok lagi, apa? Ingin bahagia dan tidak ingin bencana. Bahkan ingin bahagia dan tidak ingin kepada bencana. Bencanakah, malapetakakah? Apa lagi kita sebut? Musibahkah? Nah, tidak ingin itu. Dalam clue besar ujian, gitu kan? Nah, jadi ingin bahagia saja, tidak ingin kepada bencana, berarti tidak ingin kepada ujian, gitu. Ingin faedah, artinya ingin kepada kelebihan. Faedah ai kelebihan. Nah, kelebihan itu, kelebihan ini, kelebihan itu, kelebihan ini. Sampai-sampai dia sendiri mau dilebihkan saja. Mau letakkan dirinya di suatu yang dilebihkan. Nah, mungkin terkait nanti dipuji-puji, disanjung-sanjung, disebut-sebut namanya, begitu mungkin. Kan? Itu posisi faedah. Ingin faedah dan sebagainya. Nah, kemudian jawapannya. Maka jika semua ini bermain-main dalam fikiran dan hati kamu. Nah, itu jawapan. Maka jika semua ini bermain-main. Nah, apa maksud bermain-main? Maksudnya
mempengaruhi. Nah, maksudnya itu. Maka jika semua ini bermain-main, ai mempengaruhi dalam fikiran dan hati kamu, dalam fikiran campur hati, fikiran dan hati. Fikiran dan hati sama juga apa? Yalah, memang fikiran itu akal. Fikiran dan hati, campur fikiran dan hati. Nah, kamu orang mau cakap pun macam tidak makan nasi 3 bulan saja. Tidak makan nasi 3 bulan kah? Fikiran campur ini dakwat tumpah-tumpah ini. Allah. Ambil anjak manyum. Dalam ini dakwat tumpah-tumpah aku tengok. Kenapa isi banyak? Fikiran campur hati sama juga apa? Kamu orang ini mabuk kah? Buruk bakal kiku. Betulkah? Betulkah fikiran campur hati? Nah, kita bilang rasa dan perasaan. Rasa dan perasaan datang dari sana. Betul kan? Nah, kau fikir semua orang tidak suka kau. Nanti rasa dan perasaan kau pun sama saja. Kering dah. Okey. Nah, ulang ayatnya. Maka jika semua ini ada bermain-main, apa? Mempengaruhi dalam fikiran dan hati kamu. Nah, berarti mempengaruhi rasa dan perasaan kamu. Nah, di situ poin pentingnya ya. Bukan soal kau fikir. Fikir itu tabiat manusia. Betul kan? Tapi bila dia mempengaruhi rasa dan perasaanmu, nah di situ permasalahannya. Jelas? Nah, fikir itu tabiat manusia saja. Semua manusia fikir mau bahagia. Kan? Semua manusia fikir mau apa tadi kita bilang? Banyak lagi yang kita bilang di sana. Mau bahagia, tidak mau ujian dan sebagainya. Semua manusia fikir begitu kan? Secara tabiat, secara tabi'i. Tetapi yang melampau di sana adalah dia menguasai rasa dan perasaan kita. Nah itu. Nah, apabila dia menguasai rasa dan perasaan kita, di sanalah kita akan melihat kepada kekuatan kita. Kita akan melihat kepada keupayaan kita yang pada dasarnya tidak punya kekuatan, tidak punya upaya. Faham tak? Nah, setelah kita melihat kepada kekuatan dan keupayaan kita, nah nanti kita akan bergantung dengan kekuatan dan keupayaan kita itu. Boleh faham tak? Nah, itu isunya. Nah, kau bergantung kepada kau punya pandai. Kau bergantung kepada kau punya kuat. Kau bergantung kepada kau punya itu, punya ini, punya itu, punya handsome, punya segala-galanya kau bergantung kepada diri kau. Nah, di sana jadi keakuan, gitu kan? Nah, segala-galanya aku begitu. Padahal aku itu sendiri tidak punya daya dan upaya apapun. Nah, apalagi namanya kekuatan, apalagi namanya itu, namanya ini, gitu kan? Nah, hakikatnya apa? La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Fahamkah? Nah, justru apabila kita tidak mempunyai apapun, nah ketika datang ujian, dia tidak akan merusakkan akal dan hatimu. Kenapa? Karena kau sudah bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Ketika datangnya musibah, dia tidak akan merusakkan rasa dan perasaanmu. Kenapa? Karena kau sudah bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, begitu kiasan-kiasan yang lain. Faham tak?
Yang menyebabkan kita jadi rusak rasa dan perasaan adalah kerana kita bergantung pada diri sendiri. Kita bergantung kepada kekayaan kita, kita bergantung kepada harta kita, kita bergantung kepada siapapun yang ada di sisi kita. Kita tidak bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita belajar sudah tentang bergantung. Dalam dalil firman Allah Subhanahu wa taala, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Orang-orang yang beriman hanya bertawakal, bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia bukan bergantung kepada dirinya, kepandaiannya, kebijaksanaannya, harta bendanya. Nah, semua dia tidak bergantung, dia hanya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apabila bergantung dia kepada Allah, maka datanglah apapunnya tidak akan merusakkan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, itu sebabnya. Okey? Boleh ulang. Maka jika semua itu ada bermain-main, mempengaruhi dalam fikiran dan hatimu, nah artinya mempengaruhi rasa dan perasaanmu, maka itu tanda kamu belum lagi menjadi orang Allah. Orang ahli. Orang ahli, yang kemudian kita sebut ahlillah. Itu dalam konteks dalam konteks kita bincang dalam konteks kelompok itu. Nah, tulis semula supaya kita mahir. Nah, dalam konteks kelompok, satu ahli dunia, itu kan? Dua ahli akhirah. Ini konteks kelompok. Ketiga, ahlillah. Ahli Allah dia bilang begitu kan. Nah, satu sisi kita bincang, sisi lain adalah tujuan. Sisi lain dia bilang tujuan. Sisi community, sisi kelompok. Nah, nantinya kalau kita ahlillah, tujuan kita Allah, maka kita akan termasuk di dalam ahlillah. Kalau tujuan kita akhirat, nanti kita termasuk dalam ahlil akhirah. Kalau tujuan kita dunia, nanti masuk kita dalam ahli dunia, gitu kan? Nah, itu sisi pandang. Nah, di sini kita berdepan dengan istilah ahlillah dengan maksud orang-orang Allah. Yang lain ada juga para ulama mengatakan orang-orang pilihan Allah. Nah, itu maksud ahlillah. Ya kan? Kenapa? Karena Allah sentiasa memilih hamba-hambanya daripada bangsa manusia dan jin, sentiasa memilih. Betulkah? Nah, apa dalilnya? Apa dalilnya rantau Allah sentiasa memilih hamba-hambanya? Kuat sikit bah, jangan macam perempuan. Baca. Nah, kau pun suara macam tidak makan nasi 3 bulan sudah. Baca Tarannum Bayati. Nah, cukup tadi. Tokat itu saja. Wa tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail, cerita lain sudah. Kau ni suruh baca, mau baca panjang-panjang lah. Nah, siapa yang boleh baca Quran? Siapa pun tidak boleh baca. Nah, mau buat macam mana? Siapa pun tidak boleh baca. Nah, kasih tahu Walid, surahnya apa, ayatnya apa. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Nah, itu adalah dalil yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memilih di kalangan hamba-hambanya. Kalau hamba itu umum, terlalu umum kan? Nah, kita pilihkan hamba itu daripada manusia dan jin. Khususnya yang lain itu tidak terlibat, karena mereka beriman semuanya.
daripada manusia yang jin. Karena manusia ada yang kafir, ada yang munafik. Nah, jin pun ada yang kafir, ada yang munafik, ada yang beriman. Sama saja seperti manusia. Gitu kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala memilih di kalangan hamba-hambanya, boleh sebut tadi spesifiknya jin dan manusia khususnya, sentiasa memilih dengan apa ya, dengan kaedahnya, metodnya adalah mengangkat, menjatuhkan, begitu, dengan mengangkatnya di kalangan hamba-hambanya yang beriman. Nah, yang beriman itu nanti dipilih. Yang kafir itu terbuang terus kan? Yang menifak itu tersingkir terus. Nah, yang nanti berlaku pilihan pada sisi Allah Subhanahu wa taala menurut ulama adalah orang yang beriman. Dalam arti kata yang lain, beriman itu kemudian dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menempati ahlinya ataupun ahlillah yang kita istilahkan. Faham enggak? Nah, apa dalil lagi yang menunjukkan begitu? Dalil lain menunjukkan begitu adalah Allahu innama waliyukumullah huwa rasuluhu walladzina amanu. Nah, itu dalilnya. Yang menunjukkan Allah pilih di dalam orang-orang yang beriman itu nanti Allah pilih dan antaranya menempati posisi walinya. Jelaskan? Nah, itu di antara dalil. Jadi mau kamu orang dhabit ya, surahnya, ayatnya, surahnya, dan tahu dalil. Allah memilih, memilih dan mengangkat di kalangan orang yang beriman itu. Nah, beriman itu satu hal. Kemudian Allah pilih dan angkat mereka, menempatkan mereka di dalam ahlinya. Nah, itu satu hal yang lain. Paham, Jul? Nah, bukan semua beriman itu sama. Jelaskan? Ada yang beriman, ya beriman semuanya, tetapi dia ditempatkan di posisi ahlillah. Nah, ada beriman begitu saja, neutral. Paham enggak? Okey. Jadi kita belajar sudah ya tentang ahlillah. Sebelum ini kita belajar sudah bagaimana sifat-sifat dan hikmah-hikmah yang berlaku kepada ahlillah. Kita belajar sudah. Nah, di sini kita sebut saja. Jadi itu maksudnya. Maka itu tanda kamu belum lagi menjadi orang Allah. Ini terjemahan. Nah, kalau teksnya bilang ahlillah. Nah, mungkin alhamdulillah kita beriman sudah, tapi belum menjadi ahlillah, gitu kan? Belum sampai kepada ahlillah. Kenapa? Karena ahlillah itu dia menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu dalilnya. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Orang yang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Nah, tawakal itu juga dimaknakan dengan menyerah diri bulat-bulat kepada Allah. Berdasarkan kepada kita tidak ada daya upaya apapun. Nah, meskipun ada kepandaian, nah kepandaian itu bukan daya upaya, gitu kan? Meskipun kita ada kekuatan itu bukan daya dan upaya. Kekuatan yang kita ada, kepandaian yang kita ada, apapun yang kita ada adalah izin. Gitu kan? Adalah izin daripada Allah Subhanahu wa taala, bukan daya upaya kita. Jadi hakikatnya apa? Hakikatnya kita la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Nah, kita belajar sudah tentang itu. Mata yang diberikan oleh Allah, pinjaman kepada kita, gitu kan? Telinga yang diberikan oleh Allah, pinjaman kepada kita. Bahkan yang halus, otak, fikiran yang diberikan oleh Allah SWT adalah pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru pinjaman, nah kita pemegang amanahnya, gitu kan? Yang berhak ke atas pinjaman itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau demikian, jika tidak ekstrim, boleh saja ditanya, kau ada apa? Gitu kan? Kita ada apa? Nah, jawapannya akan keluar, sebenarnya kita tidak punya apa-apa pun. Nah, jika kau tidak punya apa-apa pun, mana mungkin kau boleh menangkis yang kita sebutkan tadi, ujian. Gitu kan? Nah, tadi kita sebut sudah. Mana mungkin kita boleh menangkis yang namanya ujian.
Kita tidak mau bencana, kita tidak inginkan bencana, yang kita inginkan hanyalah bahagia. Apakah kita boleh membuat sendiri bahagia itu? Nah, mau buat macam mana, kita upaya pun tiada, daya pun tiada, upaya pun tiada. Yang ada hanya izin Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Nah, sebab itu kita sebut tadi, jangan ia mempengaruhi akal dan hati kita. Nanti kita bergantung dengan diri kita. Faham tak? Nah, okey. Balik ulang ayatnya. Maka jika semua itu ada bermain-main, ai mempengaruhi dalam fikiran dan hati kamu, ai rasa dan perasaan kamu, maka itu tanda kamu belum lagi menjadi orang Allah, ai ahlillah. Kenapa? Kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri sendiri. Kenapa? Karena semua yang bermain di fikiranmu, semua yang bermain-main di fikiranmu itu tidak lebih daripada keuntungan diri sendiri. Semestinya begitu, Pak. Kan? Apa saja yang bermain di fikiran kita tidak lebih daripada mau ataupun tujuannya adalah keuntungan diri kita sendiri. Apa saja. Nah, ada orang yang mau nama, kita baca sudah di atas kan? Ada orang yang mau sanjungan, mau pangkat kedudukan, gitu kan? Nah, kita baca sudah. Mau dipuji-puji, mau disebut-sebut namanya. Nah, tidak lebih daripada itu. Nah, satu sisi. Nah, sisi lain mungkin kita keseronokan, kesedapan yang kita bilang tadi, makan, minum dan sebagainya, berkahwin, rumah dan sebagainya. Ini semua keseronokan mungkin satu sisi. Nampak tak? Lagi satu, Walid, jangan lupa ya, pandangan kerohanian ya. Ini sisi pandang rohaniah ya. Tapi Walid sebut juga tadi yang tabi'inya tadi. Adapun berfikir semua ini tabi'i. Nah, tabi'i secara fizikal ya. Tabi'i fizikal. Mana ada orang mau sakit? Betul kan, Jul? Apalagi mati. Kau mau mati ke, Jul? Tiada kan? Nah, Walid pun tidak mau mati, bah. Walaupun kupikir mati ini dekat saja denganku. Nah, jika boleh, gitu kan? Nah, jika boleh tidak mati, tidak ada orang yang mau mati. Faham tak, Bimi? Nah, bukan saja tidak mau mati, bah. Mau tua pun tidak mau kan? Nah, mau remaja saja. Begitu. Kan? Tapi itu andaian kita, mana mungkin berlaku, Bajul. Nah, kau pun kena mati serupa juga. Kan, Jul? Nah, kita pun kehilangan seorang sahabat yang sedang kita rawat dia. Nah, Allah ambil dia awal, berusia 37 tahun saja. Ya kan? Nah, Walid 50 sudah. 52, 51, 52. Lupa sudah. Melampaui dia 20 tahun. Nah, dia pun boleh pulang kepada Allah. Walid lambat lagi kah? Nah, sudah tentu lagi dekat kan? Nah, begitu. Nah, kalau kita punya daya upaya sendiri, kita tahan supaya jangan mati kan? Kita tahan supaya jangan tua. Nah, kita tidak punya daya upaya. Nah, justru ya, kita sebenarnya terdedah, terbuka kepada apapun, bahagiakah, bencanakah, apakah. Nah, kita memang terdedah, Pak. Hanya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala lah. Dengar ya. Hanya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala lah, atau hanya rahmat Allah Subhanahu wa taala lah yang melepas dan membebaskan kita daripada apa yang kita tidak ingini. Faham tak? Nah, yang kita tidak ingini namanya bencana. Nah, Allah, rahmat Allah itu yang membebaskan kita, bukan daya dan upaya kita. Faham tak? Nah, itu. Sebab itu kita bincang di kitab kita secara rohaniahnya, jangan hal itu mempengaruhi rasa dan perasaanmu. Nah, itu. Kenapa? Apabila ia mempengaruhi rasa dan perasaanmu, nantinya kau tidak bergantung dengan Allah, kau tidak bertawakal dengan Allah. Nah, itu implikasinya itu. Kita belajar kerohaniannya, kita tidak sama dengan orang kebanyakan. Nah, kalau orang kebanyakan mungkin dia tidak tahu, tidak faham, maka dia bergantung saja pada dirinya.
pada apa saja yang ada di kelilingnya. Sebagai contoh, nah sakit misalnya, dia bergantung saja kepada doktor, dia bergantung saja kepada ubat. Begitu kan? Susah, dia bergantung kepada siapa saja yang boleh melepaskan dia daripada kesusahan. Begitu kan? Nah, kita lain. Lalu kita macam mana? Kita belajar, sakit pun bergantung dengan Allah, susah pun bergantung dengan Allah, senang pun bergantung dengan Allah. Begitu kan? Nah, itu perbezaan. Dan perbezaan itu adalah perbezaan secara kerohanian. Betul kan? Cara berfikir di sana, betul kan? Nah, fahamkah kamu orang? Okey. Jadi katanya kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri sendiri. Ya betul. Apa yang menguasai rasa dan perasaan kita dalam keadaan-keadaan yang sedar tidak lebih daripada kita kepentingan diri sendiri saja. Kepuasan diri kita, betul kan? Kepuasan pada umumnya adalah kepuasan, ketenangan mungkin diri kita sendiri, gitu kan? Nah, satu orang yang tidak ada motosikal, misalnya kita di sini, kan? Kalau aku ada motosikal, dia mulai pikir motosikal. Ini sebagai contoh ya. Walaupun ada motosikal sudah semua seorang satu, seorang dua. Dia pikir lagi, kalau aku ada Y suku, misalnya. Nah, masuk dalam pikiran Mizi, dia pun pikir mau Y suku. Sampai mau 3 suku sudah. Jul pun pikir mau Y suku. Anjung pun pikir mau Y suku. Rantau pun mau Y suku. Amakil sambil-sambil naik pun dia pikir Y suku juga. Nah, ya kan? Nah, fikir kita sebut fikir ya, apakah mempengaruhi rasa dan perasaanmu? Nah, itu persoalannya. Jelas? Nah, kalau dia mempengaruhi rasa dan perasaanmu, kau akan melihat keupayaanmu sendiri, kau akan melihat kepandaianmu sendiri, kau akan lihat kelebihanmu sendiri. Semuanya kau lihat diri sendiri bagi mendatangkan keinginan yang aku bilang tadi. Paham tak? Nah, kita bilang itu keinginan. Bagi mendatangkan keinginanmu yang namanya Y suku, kau melihat kepada diri kau sendiri. Padahal diri kau sendiri ada apa? Betul kan? Nah, padahal diri kita sendiri ada apa? Semuanya pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Jelas kah? Nah, begitu. Nah, sebab itu kita isukan secara langsung ya, jangan ia mempengaruhi kita. Kalaupun mempengaruhi itu tabiat ya. Tabiat, bukan rohaniah kita begitu. Nah, itu penjelasannya. Jelas? Okey. Kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri. Sama saja. Makankah, minumkah, berkahwinkah. Nah, semua untuk kepentingan diri kita, untuk kepuasan diri kita. Tidak lebih dari itu. Nah, sekarang kita mau ubah. Jangan begitu. Ya kan? Nah, bukan untuk kepentingan diri. Aku makan bukan untuk kepentingan diriku, tapi untuk hubunganku dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Kan? Aku berkahwin bukan untuk diriku, bukan kepentingan diriku, tapi untuk hubunganku dengan Allah Subhanahu wa taala, misalnya kan. Nah, itu lebih bagus. Betul kan, Anjung kan? Nah, Anjung pun pikir begitu tadi dia bilang. Saya mau kahwin untuk hubungan saya dengan Allah, Walid, bukan untuk diri saya sendiri. Anjung paham sudah, bagus dia. Mau kasih kursus kahwin, Mbak. Okey. Dan katanya, kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri sendiri, nadhabit tidak lebih dari itu sebenarnya. Melainkan orang-orang ahlillah. Nah, orang-orang ahlillah tidak ada kepentingan diri lagi sudah. Kan? Mereka berjaya menukarkan, itu kita belajar tentang badal abdal. Mereka berjaya menukarkan kepentingan diri hilang sudah. Semua apapun yang mereka terlibat adalah untuk kepentingan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kah? Itu kita belajar tentang abdal, badal dan sebagainya itu hari. Ingat kali Ingatkah kita belajar tentang abdal, tentang badal. Nah, orang-orang yang berjaya membentuk dirinya sehingga berjaya menukarkan seluruh keinginannya, kan?
dan bernaung di dalam kehendak Allah Subhanahu wa taala. Itu teks kitab ya. Tetapi kefahamannya adalah tidak ada lagi keinginan-keinginan peribadi. Semuanya dihubungkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika itu bilang sudah tadi, makan untuk dia menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Minum untuk menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apalagi kita sebut di sana. Berkahwin menghubungkan dirinya dengan Allah. Rumah menghubungkan dirinya dengan Allah. Apalagi? Kenderaan menghubungkan dirinya dengan Allah. Kekuasaan menghubungkan dirinya dengan Allah. Pangkat menghubungkan dirinya dengan Allah. Nah, demikianlah hal-hal yang lain apapun. Faham tak? Nah itu. Ini kenderaan, bagus kenderaan, tapi tidak menghubungkan kau dengan Allah. Hubungkan kau ke mana? Nah, ronda-ronda keke itu bawa saja nak darah orang. Nak darah orang itu, nak darah orang ini. Itu menghubungkan kita dengan Allah kah, Mizi? Ha? Betul kah? Kau pernah bawa kah? Tiada, alhamdulillah, kau suci bersih. Macam kain putih. Kau pernah garantau? Tiada pernah, alhamdulillah, suci bersih juga, macam kain putih. Jul kau? Jul seorang yang jujur, tempatnya di syurga, karena dia jujur. Kamu orang kain putih saja, dia syurga terus. Masya Allah, Jul. Ha? Adakah? Kau pun ada juga, Pak. Tadi kau mengaku tiada, sekarang ada pula. Kau tengok Mizi, Jul. Sahabat baik kau tu, rakan sebilik kau, Pak. Isap rokok daun pun sama-sama tu. Dan Allah, ya Allah. Nah, kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri sendiri dan katanya nah, dengar ya, apabila kita memperolehi sesuatu untuk kepentingan diri kita sendiri, bukan kepentingan hubungan kita dengan Allah, nah sesuatu yang kita dapat itu tidak akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sila fahami hal itu. Faham tak? Ha? Faham tak ayatnya? Nah, katakan tadi, Walid contohkan wai suku tadi. Nah, itu kepentingan diri kita kan. Menguasai akal kita sampai tidur pun nampak wai suku, sembang pun wai suku. Nah, sampai kita macam 3 suku saja jadinya kan. Nah, akhirnya kita dapat apa yang kita inginkan. Okey? Nah, apabila kita dapat apa yang kita inginkan, nah, yang kita dapat itu tidak akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Contoh macam Walid bilang tadi, dapat saja wai suku, kau korek sana, kau korek sini, kau make up sana, kau make up sini. Nah, kau mula menarik. Bilang menarik kan? Nah, kau mula menarik. Hari ini anak Pak Meon. Esok anak Pak apa pula? Lusa apa lagi? Nah, 1 minggu kau tarik penuh. Kan kalau 1 minggu itu 7 hari, maka 7 hari kau tarik penuh anak darah orang. Nah, mungkin lebih dari itu, bah. Pagi orang ini, petang orang itu. Kan? Begitu kan, Jol kan? Ceritanya begitu kan? Soal kita terlibat atau tidak terlibat, mudah-mudahan kita tidak terlibat. Tapi ceritanya begitu, betul tak? Nah, kamu orang muda-muda, bah. Walid dulu pun tahu saja cerita itu. Allah, Masya Allah. Nah, berbeza pula dengan orang perempuan. Nah, ini perempuan berbeza, apa? Dia tengok siapa? Tengok Jul naik kapcai buruk saja. Kapcai buruk, kapcai Honda 70 tahu kan? Yang lampu petak. Chris kan. Dia tengok Jul pakai itu saja. Tapi dia tengok Mizi wai suku. Nah, dia tidak mau dengan Jul, dia mau dengan Mizi. Nah, itu contoh. Contoh keinginan peribadi, faham tak? Nah, Jul walaupun Honda 70 saja, Chris saja, tapi dia labai dia. Masuk waktu saja ada di masjid, masuk waktu saja ada di surau dia, Jul. Mizi tiada, walaupun dia wai suku. Faham tak? Dan kau tidak mau Jul, kenapa? Kerana dia naik motor buruk, kau tidak inginkan dia. Kemudian dia ke masjid, kau tidak inginkan dia. Ya, kau dapat Mizi, Pak. Apa yang kau inginkan kau dapat. Ya, dapat Mizi. Wai suku dia.
tapi dia tidak akan menghubungkanmu dengan Allah. Sedang Jul, walaupun dia miskin, nak pakai motor buruk saja, tapi dia labai, mungkin dia akan menghubungkanmu dengan Allah SWT. Demikian kiasannya, faham tak? Nah, kau angkat kau sikit Jul ya. Nah, contoh begitu kan? Nah, itu contoh. Jelas kah? Begitu. Jadi kita pada dasarnya perlukan sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jelas? Nah, kunci kepada sesuatu menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah rohaniah kita. Rohaniah kita itu berhubung dengan Allah, melihat Allah tanpa melihat kepada diri kita sendiri. Melihat kepada diri kita sendiri itu apa? Tanpa melihat kepada daya upaya dari diri kita sendiri. Nah, itu kuncinya itu. Faham tak? Baru kita tidak dipengaruhi oleh apapun melainkan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Yang menjadi permasalahan kita sekarang kita bincang sekarang ya. Makhluk mempengaruhi, benda mempengaruhi, itu mempengaruhi, ini mempengaruhi. Mempengaruhi rasa dan perasaan kita. Nah, sampai-sampai rasa dan perasaan kita itu berubah, teralih, tidak tumpu kepada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Boleh fikir begitu tak? Nah, Walid cakap paling rendah ya. Walid bercakap ini dalam keadaan-keadaan sesuai dengan kamu orang semua. Bahkan rasa dan perasaan kita semuanya terfokus, tertumpu kepada keinginan-keinginan pribadi kita. Semuanya di situ saja. Mau cantik lah, mau itulah, mau inilah. Bukan salah cantik, itu tabiat. Kan? Nah, salahnya cantik itu mempengaruhimu untuk keinginan dirimu sendiri. Nah, itu yang salah. Bukan mempengaruhimu untuk hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, oleh pusing-pusing di sini supaya kamu orang nampak, supaya kamu orang jelas maksudnya. Faham gak sila? Nah, itu. Walid bilang tadi cantik. Cantik itu tabiat kan? Nah, Walid pun mau kelihatan handsome saja walaupun gigi tiada sudah. Rancang-rancang mau bikin gigi lain ini. Tahu gak? Cuma Walid tidak mau gigi yang sama. Semua orang buka mulut sama saja gigi. Sama. Nah, Walid tidak mau gitu. Sekarang Walid tengah cari yang tidak sama. Supaya orang tidak tahu yang aku pakai gigi palsu. Nah, itu keinginan bilang kan? Keinginan. Padahal gigi itu belum tentu menghubungkan kita dengan Allah SWT, kan? Nah, kita yang perlu set. Kita yang perlu betulkan keinginan kita itu supaya berhubungan dengan Allah SWT. Paham tak begitu? Nah, jika kita tidak setkan supaya ia berhubungan dengan Allah, nah nanti dia akan mempengaruhi, gigi itu akan mempengaruhi kita dan tidak berhubungan dengan Allah. Nah, orang tengok kita handsome lah, kita perasaan begitu saja, kau tahu kan? Rasa muda lah, padahal tua sudah. Gigi saja baru, misalnya kan, umur tetap tua sudah. Paham tak? Berapa ramai manusia yang keinginan pribadinya, dirinya itu, pribadinya itu tidak menghubungkan dia dengan Allah. Tua sudah masih buat maksiat, kan? Tua sudah masih karaoke saja. Padahal orang tua sudah sepatutnya, Pak. Bukan tua, kalau muda pun sepatutnya ke surau dia, ke masjid dia, belajar ya, menuntut ilmu dia kan. Nah, sepatutnya ini dari muda sampai tua. Nah, tidak peduli dia langsung hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Datang umur tua, nah kasih karaoke saja dia misalnya. Nah, ini rugi kan? Nah, rugi di dunia, rugi di akhirat. Nah, mudah-mudahan Allah pelihara kita. Beri kita ilmu supaya kita paham, jangan sampai kita begitu. Okey. Kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri sendiri dan kehendak jasmani katanya. Dan kehendak jasmani, kehendak keinginan, itu yang kita bilang keinginan kita tadi.
Nah, yang mempengaruhi akal dan hati kita cuma keinginan jasmaniah kita, bukan rohaniah. Rohaniah kita tidak berhubung pun dengan Allah. Nah, seolah-olah jika rohaniahmu tidak berhubung dengan Allah, keinginan jasmaniahmu nanti membawamu kepada kemudaratan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, jika rohaniahmu berhubungan dengan Allah, keinginan jasmaniahmu nanti akan menyelamatkanmu dari kerosakan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, istilahnya begitu. Boleh faham ke? Kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri sendiri dan kehendak keinginan jasmani dan kebahagiaan fikiran. Keinginan jasmani, nah fizikal kita bilang sudah ya, dan kebahagiaan fikiran. Apa maksud kebahagiaan fikiran? Rasa aman di akal kita. Dalam arti kata yang lain, manusia mau bebas diri dari serabut, begitu kan? Nah, nanti keinginan jasmaniahnya dan keinginan-keinginan itu akan menyebabkan dia fikirannya tidak serabut, seolah-olahnya begitu. Kan? Aman fikirannya. Dapat dia wai suku, nah aman saja dia pikir. Nah, 2 minggu kemudian, nah dia mula menarik, Pak. Astaghfirullahaladzim. Gitu kan? Aku tahu bah semua itu. Nah, dia aman, betul dia aman untuk seketika. Fikirannya syok saja. Kalau kami orang Kedah bilang cewi, tahu kah? Cewi. Dapat barang itu, syok dia fokus itu saja. Mau buat itu, mau buat dia rasa dia aman. Sebenarnya bukan aman. Dia sedang membina kemerosotan yang lebih teruk. Faham tak? Nah, mula dia ada hubungan dengan si Jetun misalnya. Sekejap-sekejap Jetun telefon. Sekejap-sekejap Jetun telefon. Dia mula pening dengan Jetun. Lepas tu, dia ada hubungan pula dengan Jenab. Nah, jadi satu hari, dia mau menarik 2 orang. Jenab pun dia mau menarik, Jetun pun dia mau tarik. Nah, duit lagi mau pakai banyak, belanja minum, belanja itu, belanja ini. Kena belanja dulu kan. Kemudian 2 bulan kemudian baru boleh minta Jenab belanja pau dia kan. Nah, aku tahu perangai-perangai ini semua. Nah, dia membina. Tadi dia rasa dia aman kan? Itu kita bilang nih di sini. Kebahagiaan fikiran, berarti aman fikiran dia. Dapat sudah keinginannya, aman fikiran. Kemudian daripada yang dia dapat itu, dia bina kemerosotan baru. Nah, akhirnya kusut pikirannya. Kan? Sampai kepada peringkat, nah tidak ada ruang lagi mau pikir hubungannya dengan Allah. Kusut itu, kusut ini, kusut itu, kusut ini, semuanya kusut. Keadaannya semakin kusut. Nah, mujur-mujur ada apa ya? Ada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia cari masjid, cari ilmu, mungkin. Nah, itu jika rahmat Allah Subhanahu wa taala masih ada pada dia. Nah, jika tiada rahmat Allah Subhanahu wa taala, nah dia cari jambatan tanpa ruli sana, dia terjun kan? Dia terjun, kepalanya yang sangkut dalam selut itu, dia mati kerana kepalanya sangkut dalam selut. Bukan dia mati lemas kerana sungai itu dalam. Atau dia terjun jambatan mana-mana, buaya makan dia. Nah, itu contoh. Faham tak? Semua itu katanya, semua itu adalah keduniaan juga. Jadi apa? Jadi yang kita sebutkan tadi itu semuanya adalah keduniaan. Jadi bezanya apa di sana? Bezanya menghubungkanmu dengan Allah atau tiada menghubungkanmu dengan Allah. Yang tidak menghubungkanmu dengan Allah, nah terus jadi keduniaan. Baik fizikal, baik jasmaniahmu maupun rohaniahmu. Sedangkan yang menghubungkanmu dengan Allah, maka itu tidak disebut keduniaan. Itu kita belajar sudah, kan? Cuma caranya, metodnya, bagaimana supaya keinginan-keinginan kita itu nantinya menghubungkan kita dengan Allah. Pertama, jangan dia mempengaruhi rasa dan perasaanmu. Dalam arti kata yang lain, ada pun tidak mengapa, tiada pun tidak mengapa. Nah itu, kan? Faham tak? Nah, yang pertama. Nah, yang kedua, kau pastikan keinginanmu itu menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala.
Nah, nanti apabila wujud apa yang kau inginkan, nescaya dia akan menghubungkanmu dengan Allah. Jelas? Jelaskah di situ? Perlu tuliskah? Nah, kamu orang tulis saja, Pak. Nampak kah? Jadi poin kita di sana supaya apa? Supaya kita tidak, supaya apapun keinginan kita, dan keinginan itu kemudian kita dapat, keinginan itu kemudian kita dapat, tetap menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Kan? Jangan keinginan, jangan dia mempengaruhi rasa dan perasaan kita. Kemudian kita dapat apa yang terpengaruh itu kita dapat. Nah, apabila kita dapat, dia menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu adalah bahaya-bahaya yang dilihat dari sudut keruhanian. Jelaskah? Jadi mudah-mudahan ya, kita apapun yang kita lakukan ya, mudah-mudahan terhubung kita dengan Allah Subhanahu wa taala nanti. Makan, minum, nah semuanya menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena makan minum itu tidak mempengaruhi rasa dan perasaan kita. Nah, itu kan. Jadi kalau makan dan minum itu mempengaruhi rasa dan perasaan kita, nah itu orang bilang makan ikut rasa. Nah, ketika itu tidak akan menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Tidak melahirkan syukur. Makan ikut rasa tidak melahirkan syukur. Yang melahirkan syukur itu adalah hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan makanan itu tidak mempengaruhimu. Yang mempengaruhimu adalah Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, itu bahasa para ulama, Allah sentiasa berada di dalam rasa dan perasaanmu. Nah, itu bahasa mereka. Nah, kalau kita mau pikir bahasa itu mungkin lambat kita faham kan. Nah, kita sebut saja Allah Subhanahu wa taala, kebesarannya, keagungannya sentiasa berada dalam rasa dan perasaanmu, bukan fikiranmu ya, bukan fikiranmu, tapi jauh lebih dalam rasa dan perasaanmu. Nah, itu yang sepatutnya mempengaruhi kita. Paham enggak? Bukan benda, bukan perkara, bukan keinginan-keinginan kita. Jelas? Adapun keinginan kita tidak pernah habis. Sentiasa ada. Kan? Nah, okey. Silakan. Ulang-ulang ayat ni. Keinginan kita tukarkan kepada hubungan dengan Allah, untuk dihubungkan dengan Allah dengan keperluan. Jadi keperluan. Okey. Jadi saya sekejap. Nampak ada rentetan tu yang disebut dalam teks kita. Apabila dia keinginan kita, otomatik dia adalah untuk kepentingan diri kita. Itu satu keadaan yang kita sebut tadi. Kan? Keinginan ini tak lebih daripada kepentingan diri kita aja. Okey. Macam mana kita nak buat keinginan kita yang tak lebih daripada kepentingan diri kita itu tadi menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu taala? Isu dia lebih kurang dengan Haji tanya Ustaz lah. Betul kan? Jadi kita tukarkan dia kepada keperluan. Boleh tak? Misalnya. Jadi tukar itu kita nak tukar tang mana? Dekat mana kita nak tukar? Daripada suruh rumah ke masjid misalnya, kita kata begitu. Memadailah. Jadi boleh tak begitu? Itu soalannya je kan. Soalan Haji, boleh tak keinginan itu kita tukar kepada keperluan? Okey, saya bercakap secara psikologi. Nanti kita relate dengan Islam ya, psikologi. Psikologi, dalam ilmu psikologi, keinginan tidak semestinya keperluan. Tidak semestinya. Keperluan tidak semestinya keinginan. Jadi dua hal yang berbeza.
Ini kita belajar daripada psikologi. Satu namanya keinginan. Keinginan. Lagi satu keperluan. Okey. Jadi dua istilah yang berbeza mewakili apa? Mewakili keadaan yang berbeza, proses yang berbeza. Keinginan adalah keinginan, keperluan adalah keperluan. Cuma ada kalanya keinginan itu dia bersatu di dalam keperluan. Macam tu maksudnya. Ini kita belajar Abraham Maslow. Teori keperluan Abraham Maslow. Jadi kita belajar di sana teori barat, kan? Mereka menyifatkan bahawa keinginan itu lain, keperluan itu lain. Keinginan ni, contohnya kita ingin nak pakai kereta besar, kan? Kereta besar tu bukan keperluan dia pun. Macam Haji kata tadi tu teori dia tu. Kereta besar bukan keperluan pun. Dia nak pergi mana? Dia nak pergi daripada rumah ke masjid. Masjid ke rumah misalnya, kita katakan begitu contohnya. Jadi apa perlu dia kepada kereta besar? Dia tak perlu pun. Jadi keinginan itu kereta. Besar itu keperluan itu kereta. Kita buat macam ni lah. Macam tu. Jadi yang kata keperluan itu tadi kereta, motor atau sebagainya lah. Kita katakan begitu keperluan. Besar kecil itu adalah keinginan. Jadi besar kah, cantik kah, biasanya begitulah. Cantik kah, power kah, nah itu adalah keinginan. Jadi perbezaan dia dalam bentuk itu. Jadi kadang-kadang keinginan itu lebih besar daripada keperluan. Dalam diri manusia dia jadi macam tu. Keinginan lebih besar daripada keperluan. Keperluan tu kecil saja. Keinginan dia besar. Dan ada sisi lain, keperluan itu besar tapi keinginan itu kecil. Contoh, dia perlu kepada sebuah kenderaan yang besar, hebat begitu begini. Dia punya keinginan dia. Keperluan dia nak pergi daripada rumah pergi ke masjid bukan jauh mana, pun dekatnya. Tak perlu pun kereta besar dan sebagainya. Contohnya begitu. Jadi dia akan berlaku, dua hal ini akan berlaku pro kontra, kata dalam psikologi lah. Dia akan berlaku pro kontra. Yang lazim menang adalah keinginan. Inilah yang sedang kita duk bincang ni dalam teks kita ni. Yes, munasabah untuk kita terima tu, betul. Jadi jangan berdiri dengan keinginan. Yes. Misalnya, kan? Apakah itu satu keperluan? Kalau keperluan tak mana? Faham. Okey. Jadi Haji dah dapat jawapan yang kita duk bincang ni. Sebab itulah musyrif kita, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani duk ajak kita betul yang ni. Dia duk ajar kita supaya membetulkan keinginanmu, kerana keinginan itu adalah rasa dan perasaanmu. Cukup halus dia punya point itu dia bincang tu, kan? Tapi kita tak boleh bawa dalam bahasa yang tinggi, tak sesuai dengan kita anak-anak ni. Jadi kita sebut dalam konteks yang mudah lah. Jadi keinginan itu apa? Keinginan itu adalah rasa dan perasaan. Itu dua hal ni. Dia duk ajak kita betul yang ni. Biar keinginan kita itu berhubung dengan Allah. Nantinya yang kita perlu tu, yang kita dapat nanti tu akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia macam itulah yang nak bagi tahu kita yang tu. Jadi persoalan kita balik tadi, perlu tak kita tukar keinginan ni kepada keperluan?
dalam psikologi barat sekalipun, Ibrahim Maslow, pelopor, dia kata tak boleh. Keperluan tetap keperluan. Hanya yang duk jadi masalah ni, keinginan itu melampaui keperluan. Berarti Ibrahim Maslow sendiri, dia duk cakap tentang keinginan ini selalu menjadi permasalahan. Keinginan kita tu selalu menjadi permasalahan. Bahkan keinginan ini boleh menyebabkan kita jadi short. Kan? Banyak orang duk jadi short kan antaranya kan. Saham itu, saham ini, saham itu, saham ini. Dulu-dulu Pak Mantelo bagai-bagai kan. Last kali tiba-tiba dia inginkan itu, dia ingin tiba-tiba tak sampai. Bawa basikal pergi kedai minyak, seroboh minyak. Ninggal ada orang tu disik. Tak boleh buang. Keinginan tak boleh buang. Buang keinginan, mati. Hanya orang mati yang tak ada keinginan. Selama dia hidup, berfungsi akalnya, keinginan tak boleh buang. Hanya macam tu. Cuma dia boleh, keinginan itu dia boleh apa? Dia boleh besarkan, ataupun dia kecilkan. Rendahkan lah kita nak sebutkan. Boleh macam tu saja. Macam orang teringin nak menikah lagi ya. Kan? Dia boleh besarkan benda tu, atau dia boleh kecilkan. Tak ya, ada pun penin lah, semak kepala kan. Jadi hal-hal ini akan mempengaruhi dia daripada keinginannya membuat-buat tu kepada slow macam tu. Okey. Okey. Konsep soalan Muhaji itu terlalu subjektif. Tapi saya jawab macam ni nah. Kita tengok balik kepada, sebab kita nak relate dengan isu kita. Okey. Jadi menyediakan keperluan masa depan. Itu tajuk dia kan. Menyediakan keperluan masa depan untuk anak-anak. Jadi sedia keperluan masa depan. Sedia keperluan masa depan. Kita ringkaskan ayat ni. Sedia keperluan masa depan. Okey. Jadi kebimbangan kita takut ini keperluan. Kita guna istilah keperluan. Kan? Sedia. Okey, kita guna istilah keperluan. Jadi macam mana kita nak relatekan supaya kita menyediakan keperluan masa depan anak ni menghubungkan mereka dengan Allah SWT. Itu kan? Jadi persoalan dia, menyediakan keperluan itu tidak menjadi kesalahan. Contoh, kan? Contoh apa kita nak ambil mudah kan? Sememangnya nama kata ibu bapa ni dia fikir anak-anak, suami dia fikir isteri dan sebagainya. Jadi hal-hal macam tu kata para ulama adalah tabi'i. Yang kita guna istilah tadi adalah tabi'i. Cuma dalam kita menyediakan keperluan ini kan, ada dalam rasa dan perasaan kita, terkait dengan Allah yang berkuasa. Kita sebut dalam bahasa mudah, terkait dengan Allah yang berkuasa menentukan keperluan-keperluan itu. Kita takut dalam bahasa rohaniah, ini dalam bahasa rohaniah, kita takut kita menyediakan keperluan, kita meyakini bahawa apa yang kita sediakan ini sesuatu yang akan menyelamatkan anak kita, isteri kita, akan menyebabkan mereka nanti tak ada hal apa, semua akan duduk dalam keadaan. Kita takut benda tu. Sebab kita bukan ada daya dan upaya kita disebut tadi tu. Faham tak kan? Jadi apabila kita menyediakan begini, jangan ada, kita kait dengan pelajaran kita. Jangan ada dalam rasa dan perasaan kita yang kita mampu, yang kita boleh, yang kita mempunyai daya upaya untuk settle everything yang mungkin jadi keperluan kita katakan tadi. Tu. Boleh faham saya sebut kan? Tu. Sebab kita tak ada daya dan upaya apa. We just prepare. Kita ambil takat tu. Kita cuma prepare. Selebihnya kita serah pada Allah SWT lah. Jangan macam tu. Inilah yang saya sebut pengaruh
Yang kita sebut mempengaruhi rasa dan perasaan kita tu. Jadi kalau balik kepada soalan Muhaji tadi ni, macam mana kita nak selamat daripada selamatkan hubungan kita dengan Allah dalam hal kita menyediakan keperluan ni. Rasa dan perasaan kita jangan keluar daripada situasi Allah lah berkuasa menentukan segala-galanya. Aku ni tidak ada daya upaya apapun. Seolah-olahnya begitu. Ya. Jangan seolah-olah kita kata jangan kita nanti kita spesifikkan keperluan yang kita sediakan ni duit contohnya. Sekian-sekian banyak, kita kata 50k, kita katakan misal-misal. Apalagi kita sedia. Jadi kita senaraikan ini semua tak ada hal dah. Semua dalam keadaan okey dah. Jadi okey siapa yang mengokeykan? Kita contohkan, ada orang yang menyediakan kepada anak dia 50,000. Meninggal dia, anak dia ambil 50,000, pergi beli kereta ke, beli apa ke misalnya. Jadi hak dia duk atok plan tadi tu tak berlaku dah pun. Contohnya begitu kan? Tu. Sebab itu dalam kitab lain, dalam kitab Tanwirul Qulub, musannif dia Imam yang tulis kitab hikam tu apa? Ibn Athaillah Iskandari, dia mengatakan tak wajar kepada kita duk berfikir tentang keperluan anak-anak ketika kita tak ada. Tak wajar. Bahasa dia saya tulis supaya kita nampak. Tidak wajar seorang bapa, kita katakan itu, berfikir tentang keperluan anak-anak, yang kita kata anak-anak lah, jika dia tiada. Dia tulis betul. Ayat ini agak ekstrim lah kepada kita ni. Tapi ayat ini sebenarnya nak bagi tahu Allah Subhanahu Wa Taala dah atur dah semua rezeki whatever itu ini terhadap sesiapa pun. Ayat tu nak bagi tahu kita tu. Jadi kalau kita pandang ayat ni, very ekstrim ni. Jadi tidak wajar seorang bapa berfikir tentang keperluan anak-anak jika dia tiada. Kan? Dia ada, bapa itu ada, dia fikir keperluan anak, itu tabi'i. Itu tabi'i, sesuatu yang tidak salah. Kan? Tapi dia duk fikir, so aku tak ada anak-anak nak jadi guna, macam mana. Dia duk fikir itu adalah sesuatu yang tidak wajar. Khususnya dalam soal rezeki keperluan hidup dia. Kan? Sebab apa? Sebab jika dia berfikir begitu, berarti dia sedang menafikan rezeki yang diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun ayat ni ekstrim pada satu sisi, tapi kalau sisi level-level orang yang dah faham kerohanian, tak ada hal apa. Boleh nampak ayat tu kan? Idea tu. Okey, ini boleh clear dah ni tadi kan. Dia bukan masalah tabi'i. Masalah tabi'i itu berlaku sesuai dengan manusia. Sesuai dengan kita. Itulah tabi'i. Kita perlu kepada kenderaan. Itu sesuai. Sesuai dengan kita lah. Cuma kenderaan itu nantinya terlibat dengan keinginan kita yang melampau atau keperluan kita yang sepatutnya saja. Nampak tak di situ? Dua hal yang berbeza. Selalunya keinginan kita menang. Bila keinginan kita menang, disitulah yang kita sedang berbincang ni. Supaya keinginan kita sentiasa tunduk dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana kita nak keinginan kita itu sentiasa tunduk dengan Allah? Kita perlu melihat kepada kita yang tak ada apa-apa ni. Tidak ada daya, tidak ada upaya melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena selalu tengok yang tu. Itu kan? Jika kita tak tengok yang tu, kita mula bergantung dengan kita punya pandai, kita punya duit, kita punya tenaga, kita punya apa yang kita ada. Jadi keakuan itu, kita akan bergantung dengan aku itu, aku ini, aku itu, aku ini, aku itu, aku ini. Kita tak melihat dah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu bahaya dia dalam konteks kita sedang mengaji ni. Kan? Kerohanian kita di situ. Boleh clear macam mana? Okey, alhamdulillah. Jadi kita habiskan ayat ini. Habis sudah kan? Nah, kita ulang. Kita ulang ambil di mana? Kita ambil supaya kita jelas. Nah, selagi ambil baris di atas tu, baris keempat. Kita ambil daripada sana. Selagi ada
kehendak ai keinginan kepada keduniaan. Nah, jelas sudah, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Seperti kesedapan ai keasyikan dan keseronokan keduniaan, asyik dan seronok yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Seperti makan, minum, berkahwin, rumah, kenderaan, kekuasaan, pangkat, sanjungan. Nah, contoh kita ambil tadi patah balik ya, rumah. Nah, patutnya rumah itu bukan perlu besar-besar bahkan. Ini bukan saja besar, dia mau cantik lagi. Depan mesti ada begini, situ mesti ada begitu. Kira-kira 300,000 rumah. Kau punya gaji sebulan 1,500 saja. Macam mana Manjul? Kau mau buat? Jadi ku doakan mudah-mudahan si Mira, siapa? Si Mia itu tidak menuntut-nuntut kau begitu kan. Memadai rumah kita kecil Bang Jul. Nah kan, alhamdulillah, syukur kepada Allah. Nah, tengah-tengah malam dia bangun solat tahajud, berdoa, tepi kau lena. Ya Allah, limpahkanlah rezeki kepada suamiku, ya Allah. Dia berdoa begitu, Bang. Kan? Walaupun rumah kecil, duduk sederhana saja, kau pun pakai kapcai petak saja tau, kapcai petak. Kapcai lampu petak tahu tak? Nah, kau pakai itu saja. Kan? Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Okey. Nah, rumah, kenderaan, kekuasaan, pangkat, sanjungan, memperdalam ilmu yang lain ya, memperdalam ilmu yang lain selain daripada ilmu yang terbit daripada rukun Islam. Yang kita belajar sudah kemarin, kita cerita sudah, ilmu yang terbit dari rukun Islam itu ada dua pada dasarnya. Dengan hubungan dan perhubungan. Nah, kita menjalankannya itu kita, dengan okey. Kemudian hadis dan Al-Quran itu sumber. Nah, itu kau perdalamkan. Itu kau patut perdalamkan, artinya begitu. Ilmu sumber, Quran dan hadis itu sumber, nah itu patut kita perdalamkan. Dan ilmu yang terbit dari rukun Islam, nah itu patut kita perdalamkan. Pun begitu bukan menjadi kesalahan ya, kita mau memperdalamkannya lain, bukan menjadi kesalahan. Dengan syarat ini kita selesai. Jangan ini kita tidak selesai. Nah, kita perdalamkan yang itu, yang ini, yang itu, sampai kita tidak kenal iman, tidak kenal Islam, tidak kenal ihsan. Nah, itu bahaya di situ. Okey. Kemudian katanya ingin kemiskinan itu hilang dari diri. Nah, seolah-olah jangan kita ada rasa dan perasaan ingin hilang kemiskinan daripada diri. Kenapa? Kerana secara rohaniahnya Allah memulakan kita dengan miskin. Nah, itu. Secara rohaniahnya Allah memulakan kita dengan miskin. Nah, miskin itu apa? Ada ta'rifnya. Miskin itu apa? Tahukah? Nah, ada lagi, bahkan dalam konteks manusia ni ada lagi fakir, miskin, fakir miskin. Nah, lagi kan banyak definisinya. Nah, kita ambil miskin itu apa? Dalam definisi pengajian kita, miskin artinya tidak mempunyai apapun. Nah, itu makna miskin dalam konteks kita kan? Dah betul bah, miskinkah kita? Nah, kita miskin sampai bila-bila bah. Kenapa? Kerana kita tidak mempunyai apapun. Apa maksud tidak mempunyai apapun? Milik mutlak kita tiada. Nah, itu. Jadi, kalau sampai kita tidak ada milik mutlak, kayakah kita? Betul. Kayakah kau? Tiada milik mutlak apapun. Nah, matamu itu pun milik Allah. Jadi kau jangan bilang, cantik mataku, aku punya mata cantik. Cantik apa? Macam amoy tanam sayur saja. Kau pun serupa Fas. Dan kau bilang hidung kau tu mancung cantik. Cantik apa? Cantik macam Filipina tanam tembikai tepi kampung mamamu bah. Filipina tanam tembikai. Okey. Kan? Semuanya pinjaman Allah SWT. Cantik kah? Apa kah? Semua pinjaman Allah SWT. Jadi kau ada apa? Nah, begitu kita bincang sudah kan? Kita ada apa? Apa yang kita miliki, mutlak milik kita? Tiada satu pun. Nah, justru kita kaya kah? Tiada. Kita yang miskin, paling miskin. Yang kaya itu Allah SWT. Nah, itu bermunculan istilah itu di dalam ilmu tauhid. Ya kan? Di dalam ilmu tauhid muncul istilah itu yang menjadi pegangan kita semua. Menjadi pegangan kita semua apa? Istighna wal iftiqal. Istighna
Nah, satu. Yang keduanya iftiqar. Nah, ini berdalilkan kepada Al-Quran ni. Istighna bagi Allah. Nah, Allah istighna, terkaya. Terjemahannya terkaya. Allah SWT terkaya. Tidak ada yang lebih kaya daripadanya. Maha kaya. Itu istilah. Kemudian iftiqar. Kita ini termiskin. Makhluk ini, manusia ini khususnya. Termiskin. Nah, itu. Wallahu ghaniyun. Nah, istighna dalam Al-Quran bilang ghani. Wallahu ghaniyun. Itu dalilnya. Wallahu ghaniyun. Allah lah yang terkaya. Wa antumul fuqara. Dan kamulah yang termiskin. Kamulah itu kita. Manusia yang termiskin. Nah, terkaya itu Allah. Termiskin itu kita. Nah, jika kita miskin dengan makna tidak mempunyai apapun, lalu kita mau bilang kita kaya apa? Kan? Nah, tiada apapun. Nah, itu maksudnya. Lalu, ini terkait ni, kita bincang balik ni terkait. Sebab itu jangan kita ingin kemiskinan itu hilang dari diri kita. Dalam konteks kerohaniannya, bukan dalam konteks fizikal. Dalam konteks fizikal, nah kau perlu buat kerja kan, supaya kau tidak meminta-minta, mengharap-harap gitu kan. Nah, tapi dalam konteks kerohanian, kau perlu sedar bahawa kau adalah miskin. Jelaskah? Selama-lamanya. Kenapa? Karena semuanya pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau jangan harap, jangan dalam rasa dan perasaanmu, jangan ada dalam rasa dan perasaanmu kemiskinan itu hilang dari dirimu. Jangan. Jelas? Karena kau tetap miskin selama-lamanya. Nampak seperti mana ini nanti mempengaruhi hidup kita? Tiada apa. Dia akan mempengaruhi hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika kau sedar bahawa kita adalah miskin, nah kita sedar yang maha kaya itu Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah itu. Okey, apa lagi? Ingin kaya, demikian juga kau ingin kaya. Macam mana kau ingin kaya? Kau sebenarnya tidak punya apa-apa pun. Nah begitu. Dengan apa lagi? Ingin bahagia dan tidak ingin bencana. Ini pun sama saja. Kau ingin bahagia, tidak ingin bencana. Kau kan yang kontrol semua itu. Nah, Allah yang kontrol kan? Nah, jika Allah Subhanahu wa taala yang kontrol, bahagia atau bencana, kita sebut ujian tadi. Ujian itu tadi milik Allah Subhanahu wa taala. Dia mau kasih ujian, datang saja ujian itu. Gitu kan? Bukan kau yang kontrol. Nah, jika dalam rasa dan perasaanmu tidak ada itu, bila datangnya ujian, kau memberontak, kau menyalahkan Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Nah itu. Okey. Kemudian akhirnya habis. Ingin faedah dan sebagainya, sama saja kiasannya. Maka jika semua itu ada bermain-main. Nah, kita tukar istilah main-main itu dengan pengaruh, mempengaruhi dalam fikiran dan hatimu, rasa dan perasaanmu. Dhabit pastikan itu ya. Dia mempengaruhi rasa dan perasaan itu yang kita cerita tadi. Mempengaruhi rasa dan perasaan kita. Nah, tak lebih keinginan kita. Jadi rasa dan perasaan kita dipengaruhi oleh keinginan kita. Faham tak? Nah, kalau ingin kita, semua kita ingin bagus-bagus saja menurut kita. Kan? Kita ingin suku yang begini, yang begitu. Pam, sampai di sana gum accident. Mati. Kalau tidak mati pun patah paha, patah kaki. Nah, apakah itu keinginanmu? Tiada kan? Kau ingin suku itu. Gitu saja kan? Nah, yang accident di sana itu kau punya keinginan kah? Tiada. Tapi apa yang berlaku? Patah kaki. Kenapa? Nah, itu kau mau bilang apa? Nah, itu ujian Allah SWT kan. Kau inginkah? Kau tidak inginkah? Kau patah kaki sudah. Nah, itu. Faham tak? Nah, Walid mau memahamkan tentang apa? Tentang bermain-main di fikiran kita, ujian dan sebagainya. Okey. Maka itu tanda kamu belum lagi menjadi orang Allah. Lalu orang Allah bagaimana? Nah, orang Allah Walid sebut dah tadi semua. Tawakalnya, ataupun serah dirinya bulat-bulat kepada Allah SWT dengan penuh sedar bahawa aku tidak punya apa-apa. Aku miskin, aku tidak punya apa-apa. Kan? Nah, dengan kesedaran itu, maka dia menyerahkan dirinya bulat-bulat kepada Allah. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Itu dalilnya. Ya kan? Nah, kita mau belajar macam mana mau serah diri bulat-bulat kepada Allah tanpa bergantung dengan ananiyah. Walid ajar sudah tentang ananiyah kan? Keakuan. Tanpa bergantung dengan keakuan itu. Nah, ini ahlillah. Beza ya. Walid sebut sudah tadi perbezaannya. Kita bercakap ini tentang orang-orang rohani hanya.
tinggi berhubungan dengan Allah. Nah, kita mungkin menyusul mereka. Justru kita perlu belajar tentang ini. Jadi kita tahu macam mana mau hubungan yang baik dengan Allah SWT. Jadi salah satunya tidak wujud ananiah di dalam diri kita. Keakuan. Akulah pandai, aku bijak, aku itu, aku ini, aku semua aku. Nah, itu kita membuang dari diri kita. Hakikatnya dengan penuh sedar, aku adalah hamba Allah yang miskin, tidak punya daya dan upaya. Nah, itu. Okey. Katanya, maka itu tanda kamu belum lagi menjadi orang Allah. Nah, berusaha kita untuk menjadi ahlillah. Ini akan menyelamatkan kita daripada apa saja yang kita terlibat merusakkan hubungan kita dengan Allah. Kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri sendiri. Apabila kita tidak menjadi ahlillah, tidak sampai kepada posisi ahlillah, nantinya semua keinginan kita adalah untuk kepentingan diri kita sendiri. Nah, kita bicara sudah dengan, tadi Walid bercakap dengan Pak Haji Nafiah tadi, kami berkomunikasi tentang itu. Walid harap kamu orang boleh faham. Nah, itu. Semuanya kepentingan, tidak ada yang tidak kepentingan. Nah, sekarang kita punya cara, kita punya kaedah, mursyid kita ajarkan supaya kita tukarkan keinginan itu kepada hubungan yang baik dengan Allah SWT. Bukan keinginan diri kita. Kita tukarkan. Nah, mau tukar macam mana? Nah, di situ kita perlu bina. Kita perlu bentuk, ada prosesnya. Gitu kan? Okey. Kerana semua itu adalah untuk kepentingan diri sendiri, jadi kita mau keluar daripada kepentingan diri kita. Jadi keinginan kita nantinya kita hubungkan dengan Allah. Keinginan kita untuk menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Sampai-sampai nanti dengan izin Allah mudah-mudahan makan kita makan dengan penuh sedar bahawa aku makan untuk menghubungkan diriku dengan Allah Subhanahu wa taala. Iya. Walaupun kita makan nanti kari itu, kari ini yang hebat-hebat, tapi tetap kita fikir untuk menghubungkan kita dengan Allah. Berbanding orang makan yang tidak fikir menghubungkan dia dengan Allah. Nah, nanti jadi membazir, jadi itu, jadi ini, macam-macam jadinya kan. Okey. Semua itu adalah keduniaan juga. Jadi pernyataan ini menggambarkan semua yang disebutkan di atas itu bersifat keduniaan. Justru berhati-hati. Bersifat keduniaan artinya tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi berhati-hati. Kalau diperhatikan secara terbuka itu sikit saja halnya kan, sikit saja. Makan boleh menghubungkanmu dengan Allah, boleh tidak menghubungkanmu dengan Allah. Tidak menghubung berarti merusakkan hubungan kita dengan Allah. Minum boleh menghubungkan diri kita dengan Allah dan boleh merusakkan hubungan kita dengan Allah. Tidur boleh menghubungkan kita dengan Allah, boleh merusakkan hubungan kita dengan Allah. Bergaul boleh menghubungkan kita dengan Allah, boleh merusakkan kita dengan Allah, dan sebagainya seterusnya. Nah, sikit saja apa rasa dan perasaanmu jangan dipengaruhi oleh dirimu sendiri. Nah, itu saja. Jelas Rasa dan perasaanmu jangan dipengaruhi oleh dirimu sendiri. Nah, termasuk diri kita itu keinginan kita. Termasuk diri kita itu ananiah yang boleh bilang tadi. Aku pandai, aku bijak, aku tahu, aku cerdik, aku itu, aku ini. Nah, jangan dipengaruhi oleh itu. Sebaliknya, dipengaruhi oleh Allah yang maha kaya dan kita yang miskin. Nah, itu. Boleh faham ya? Walid lambatkan hal ini sebab Walid melihat ini adalah hal-hal yang sangat halus dan pengaruhnya sangat besar dari sudut kita mau pelajaran kita mau sambung ke depan. Ini bermula sudah. Nah, sampai kita syarahan yang ke-55, 56 nanti habis syarahan yang ke-56. Nah, insya-Allah kita bercakap berdasarkan implikasi faham saja. Okey? Nah, kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bis-shawabi atau kama qala. Ada soalan ni? Ada. Ada banyak, silakan. Bolehkah kita sebut Allah milik kita? Ini adalah kalam-kalam syubhah para ulama. Orang ulama kata ini adalah kalam-kalam. Kalam artinya mungkin kita buat bahasa kita ayat-ayat lah. Ayat-ayat syubhah. Kita boleh bercakap
dalam konteks kita faham, tapi kita tidak boleh bercakap terbuka dalam konteks orang yang tidak faham. Itu maksud dia, kan? Ada para ulama menggunakan istilah begitu sebab dia memberikan fahaman. Jadi maksudnya kita jangan bercakap sesuatu yang ayat-ayat syubhah di kalangan orang awam. Maksudnya begitu. Okey, dalam konteks yang Haji sebutkan tadi, kita Allah macam mana? Allah milik kita, kan? Jadi ayat Allah milik kita ini ada satu isu berlaku, ini cerita-cerita zaman dulu-dulu. Perebutan di antara Yahudi, Nasrani dan Islam, ya kan? Jadi banyaklah keadaannya macam kita sekarang lah. Timbul mai isu Allah itulah Tuhan kami, kata Yahudi. Allah itulah Tuhan kami juga, kata Kristian. Allah itulah Tuhan kami juga, kata Islam. Jadi kita orang Islam ni lebih-lebih lagi lah kita berpegang dengan hal itu. Jadi persoalan boleh tak boleh. Jadi perbincangan tu berlaku, perdebatan itu berlaku dalam kalangan orang awam berlaku. Akhirnya para ulama mengatakan, balik kepada dasar kita sebut tadi lah, kalau kalam itu tidak syubhah kepada orang awam, tak ada masalah. Tapi kalau syubhah kepada orang awam, baik tinggalkan. Kata mereka begitu, kan? Jadi yang lebih tepat apa? Yang lebih tepat ialah Allah memiliki kita, kan? Nah, itu memberi gambaran langsung Allah pemilik. Dia pencipta, pemilik, pentadbir. Nah, itu tidak syubhah lagi ayat itu, kan? Jadi kalau kita milik Allah, di situ ada syubhah. Apalagi bila kita kaitkan dengan isu yang kita sebutkan tadi ini. Yahudi nak pegang, nak kata begitu. Nasrani pun nak kata yang sama. Kita pun nak kata yang sama. Jadi disitulah kenapa dan mengapa para ulama berijtihad, berhujah. Itu adalah kalam syubhah. Jadi kita elok daripada dia bercakap begitu lah. Melainkan kita pergi kepada kalam yang soreh, sangat soreh. Allah adalah pemilik kita. Itu. Sebab kita Allah milik kita, berarti kita yang pegang Allah Subhanahu Wa Taala. Seolah-olahnya begitu. Walaupun sisi lain nak habaq kata Allah milik kita orang Islam ni lah. Kan? Kita orang Islam ni Allah milik kita. Sebenarnya bukan nak kata Allah milik kita. Kalimah Allah itu milik kita. Dia kena soreh dari segitu. Kita ada Allah. Ataupun kalimah Allah itu milik kita. Allah memiliki kita. Tak ada hal. Dia itu dalam konteks hubungan. Jadi milik itu dalam konteks perhubungan. Dia dua hal yang berbeza tu. Jadi dalam konteks hubungan, Allah memiliki kita, kan? Dalam konteks perhubungan, Allah memberikan solat itu kepada kita. Solat itu milik kita. Boleh tak apa? Kan? Itu dalam konteks hubungan ayah kita nak berhubungan dengan ayah kita pasal dia ayah kita. Dalam konteks perhubungan kita memiliki telefon untuk berhubungan dengan dia. Kan? Itu dia hubungan dengan perhubungan, dua hal yang berbeza lah. Macam mana kita duk bincang siap tu hari. Boleh nampak ada yang saya sebut fakta tu, boleh nampak kan? Kita ada Allah. Jadi apakah itu merujuk kepada hubungan? Dia merujuk adanya yang terikat kita dengan dia merujuk kepada perhubungan tu. Kan? Adapun hubungan tu pun, hubungan itu satu hal. Hubungan ni dia tertakluk dengan rasa. Jadi ada itu rasamu ataupun ada itu apa? Dia begitu. Boleh nampak dia punya struktur tu kan. Jadi salah tak kita sebut aku ada Allah? Tak salah. Tak salah. Dia mewakili perhubungan kita dengan Allah SWT dan mewakili hubungan kita dengan Allah SWT. Tak ada salah apa. Cuma jangan kita faham aku ada Allah. Ada Allah seperti aku. Misalnya, itu dah menjadi kesalahan lah. Boleh. Ada tu boleh. Sebab maksud ada itu bukan bermakna kita memiliki dia. Dia memiliki kita. Ada itu dari sudut kewujudan. Betul kan? Dari sudut kewujudannya kita meyakini dia maha ada. Itu kata hubungan tadi. Hubungan meyakini dia maha ada. Perhubungan kerana dia maha ada, dia memerintahkan kita itu ini, maka kita melaksanakannya. Itu perhubungan. Jadi sesuailah macam para ulama kata tu.
perkataan kita memiliki dia itu tak boleh syubhah, perkataan dia jadi syubhah. Gitu. Kita jagalah yang syubhah ni. Banyak yang syubhah ni ada 3 perkara Maji. Nombor 1 kita jangan tashbih, nombor 2 kita jangan tajsim, nombor 3 kita jangan ta'til. 3 perkara ni kita jaga, kita selamat. Para ulama kata begitulah. Dalam cakap, dalam apapun. Kan? Wallahu alam. Boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum.